بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай шийна чухь йолаш йола ха Раджаб бутт ба. Раджаб укх бетта чухь Ӏаламнаха из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккха ваьхаш долаш дола хӀама. Из Байтул-Мукъаддас, Масжидул-Акъса, Иерусалим маьждиге дӀавига ваьхаш долаш дола хӀама. Укх бусалба дина пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала цунна денна йола муӀжизаташта юкъе йоккха йола муӀжизат, цхьа муӀжизат я из. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Мукъаддасе дӀавигар а, цул тӀехьагӀа из пайхамар сигала ваккхар а. Из укх Раджаб бетта чухь 27-гӀча бийсан нийсъеннай яхаш ба дукхагӀболаш бола Ӏаламнах. Из Фатхьул-Ӏаллама тӀа Жордане чу хьоахадаьд из, тӀаккха Рахьикъул-Махтум тӀа укх Мубаракпури чу хьоахадаьд из къамаьл. ДукхагӀболча Ӏаламнахагара машхӀур дар из Раджаб бетта 27-гӀа бийса хиннар хилар да. ДӀахо кхы Ӏаламнах ба из бийса кхыча хана хиннай яхаш а, да, РабиӀул-Аввал бетта 27-гӀа бийсан хиннай яхаш а Ӏаламнах ба. Дала йоах Къуръан тӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Йоах Къуръан тӀа Дала. Из Даьла цӀена ва, йоах Дала, ший лай Мухьаммад цу Маккара маьждигера Масжидул-Акъса, цу Иерусалим маьждиге дӀавига волаш вола, Даьла цӀена ва, иштта маьждиг да из, оаха шийна гонахьа беркаташ даь хинна дола цу элчанна бӀаргадайтар духьа тхоай белгалонаш. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Мукъаддасе, Масжидул-Акъса маьждиге дӀавига хилар Къуръан аятаца сацадаьд, нагахьа санна из шийна, из аят долга хинначул тӀехьагӀа из сенца инкарлуш вола саг Ӏаламнах керастал деш ва йоах, хӀана аьлча аятаца саца из хӀама доландаь. ТӀаккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу бийсан сигала ваьккха ваьхаш дола къамаьл аятаца сацадац, е мутаватир хьадисаца сацадац, из, дий хьона, ахьади хьадисаца сацадаьд. Хьадисаш дукха доах пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккха хинна хилар. Цудухьа из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккхав аьнна, сигала ваьккха вац яхаш вола саг Ӏаламнах фасикъ саг ва йоах, из саг керастал деш вац. Цига денз дӀа, дий хьона, дукха хьадисаш доах пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккхача бийсан, цу бийсан ламаз парз даьд аьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Жабраил малайк дена. Жабраил малайкаца, Микаил малайк долаш, ялсмалера хьайба да Буракъ яхаш. Из вер бажал зӀамагӀа долаш, верал доккха долаш хьайба да из. Цу хьайба тӀа хьаваь пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Масжидул-Акъса дӀавигав из. Цигара пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккхав. Цу Масжидул-Акъса, цу Иерусалим маьждиге берригаш пайхамарий цунна тӀехьа латташ цо ламаз даьд. ТӀаккха, дий хьона, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀара сигала пайхамарашта духьал кхеташ, цу Сидратул-Мунтахьа яхача метташка, эггара чаккхе болаш бола хи ба из. Цу хин кӀал пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала, дий хьона, мархаца дӀахьулваь, иштта цу тайпара цу метташка 50 ламаз пайхамара цу бийсан парз даь Дала, юха, дий хьона, лаьтта вусача хана ялхлагӀа сигала Муса пайхамар духьал кхийтта, цо Дала фу тӀадиллад хьона аьнна, иштта Дала 50 ламаз диллад аьлча, дулларгдац хьа уммата 50 ламаз дайре ала Даьлага аьнна, иштта Муса пайхамара из аларах, юха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Даьлага дуӀа даь, Везан Даьла, дайде сона, Дала пхиъ Ӏодоаккхаш, иштта цу Муса пайхамара Даьлагара дехар хьекхе дӀаваьннав ше аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Дала уж 50 ламаз тара пхи ламаз Ӏодаллалца. Цу бийсан Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, уж 50 ламаз хьадаьча санна маьл хургба царна, уж пхи ламаз цар хьадой. Цхьан дика духьал хьа умматах болча наха 10 дика яздергда аз, аьнна, Дала из кхаъ а баьккха, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу бийсан юха лаьтта весав, тӀаккха кераста нах вӀашагӀкхийтта. Пайхамар, Абу ДжахӀал пайхамарага кхарда нигатаца, фу денад Ӏа хӀанз, фу да вайна керда аьнна аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, иштта Масжидул-Акъса хиннав со аьлча, геттара, дий хьона, гулбенна кераста нах пайхамарах, дий хьона, хӀанз укхо дувцар-м геттара, дий хьона, харц да яхаш, пайхамарах инкарло е баьннаб уж. Абу Бакр тӀа а вийха, иштта йоах аьлча, цул доккха дар цо аьлча, бакъварг вар аз аьнна, цул доккха да цо Жабраил малайко Къуръан кхоссалга яхаш, цо ду къамаьл из бакъду аз, бакъварг вар аз аьнна, Абу Бакро, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу наькъа шийна бӀаргайийна йолаш йола цар кир. Из мичахьа кхаьчай цар кир? Цу Байтул-Мукъаддасера цӀа йоагӀаш йола из кир мича хана цӀакхоачаргья тӀехьа пайхамаро царна белгалдаьккха хиннад, цо ма аллара, дий хьона, кхаьрача цар кир цӀакхаьчай, цо аьнна инкал хьалха йолаш, иштта цо аьннача тайпара пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Из еррига а лоацца вай хьоахадеш йола тӀехьа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Лайлатул-Исраъ вал-МиӀраж, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Масжидул-Акъса дӀавига, цу сигала ваьккха вац ваь йола бийса, Ӏаламнаха бекъабенна хаттар да из, малагӀа бийса я аьнна. ДукхагӀболча Ӏаламнаха яхар, хӀанз дий хьона, укх Раджаб бетта 27-гӀа бийса я из, хӀанз йоагӀаш йола оршот бийса нийслу, пайхамара цу Фатхь ал-Ӏалам Джурданечо яхачох, Даьла салам хилда пайхамара, хӀижрат далехь 1 шу, ах шу хьалха дар из, йоах цо. Оршот бийса яр из, йоах цо, 27-гӀа бийса яр Раджаб бетта. ТӀаккха хӀанз укх шера Раджаб бетта 27-гӀа бийса оршот бийса нийслу из цо аларах тара. ТӀаккха къаьстта цу бийсан е Ӏибадат де аьнна белгалдаьккха Ӏибадат дац, е ламаз де аьнна белгалдаьккха ламаз дац, укх тайпара цу дийнахьа къаьстта марха кхаба деза аьнна кхы Ӏаламнаха белгалдаь хӀама дац. Цига денз бийса ший цхьа геттара сийсаза никъ тӀа дий хьона, обыкновенно кхыйола бийса санна бийса я из, кхы еза бийса яц из яхаш, цхьа сел бийса царний лерхӀам боацаш къамаьл ду цхьаболча кагийча наха, из къамаьл дар нийса дац, из дика дац, хӀана аьлча из деррига дӀа ма даьллинге Дала вайна, вай деш долаш дола пхи ламаз парз даь йолаш йола, из парз ламаз парз даь бийса ма йий, деррига дӀа ма даьллинге. ТӀаккха дий хьона, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате баха жугташка аьнна хиннад Ӏашура ди марха хӀана кхоаб оаш аьнна. Цар марха кхоаб оаха Муса пайхамар ФирӀавна кӀалхарваьккха, ФирӀавна фордаш Ӏочувахийта, из бийса, из ди дар Ӏашура ди, цудухьа марха кхоаб оаха ма аьллинге хьай, Муса тха кхоачара ва, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀаккха. Аз а кхоабаргда марха аьнна, Ӏашура марха кхаьбад кхелчано, Даьла салам хилда цунна, Муса пайхамар ФирӀавна кӀалхарваьккха, ФирӀавна фордаш вахийта ди да аьнна. Цудухьа дий хьона, Дала вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккха бийса я, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цунна Дала ламаз парз даь, вай деш дола ламаз дий хьона парз даь бийса я. ТӀаккха тахан цхьацца болча наха къамаьл ду, валлахӀи дий хьона, цу пайхамарагара хьабала пайда бац, из пайхамар веннав, цунгара хьабала пайда ба аьнна алар ширкал да яхар, из чӀоагӀа кхераме къамаьл да. ХӀана аьлча пайхамар, Ӏаламнаха йоах, 1000 шу сов ха яр йоах Муса пайхамар кхелха. Из Палестине дӀавелла воаллар Муса пайхамар. Пайхамар сигала ваьккхача бийсан ялхлагӀа сигала из цунна духьалкхийтта хилар хьадиса са къамаьл да. Цул тӀехьагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из бахьанца ламаз Ӏодаьннад, цунгара беркат даьннад, цунгара пайда баьннаб, из бахьанца ламаз Ӏодаьккхад аьнна пайхамара. Из Муса пайхамара дулларгдац хьа уммата 50 ламаз Ӏодаккха аьнна аларах Дала пхиъ Ӏодоаккхаш, пхиъ Ӏодоаккхаш, пхиъ Ӏодоаккхаш, пхиннга денад, цу 1000 шу хьалха веннача Муса пайхамарагара пайда баьб бийца вай уммата, иштта дий хьона, пайхамарагара пайда бац яхар, пайхамара шафаӀат хургдац яхар, из дий хьона, нийса къамаьл дац. Лакха волча Дала ше вай пайхамар дукха веза а, вай пайхамара хотта мел денна хӀама дукха деза а, лакха волча Дала ше хьаькъал а, иман а, товфикъ а лолла, Дала дикача хӀаман тӀа барт цхьа болба вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.